Nu ho in na, Pathian fak la kan sak te kha, Pathian chenna Christian chhungkua tih hla kha nia. Vawiin ah kan thupui chuti ang bawk a inkungkaih deuhin ka hria. Christian chhungkua nih theihna tur hian hma lak tlang a ngai a, nupui pasal te, fa te, kan ṭan tlan a ngai a ni tih kha kan sawi hmasa duh se. Nia, vawiin hi ka lawm em em a, Pathianin min awmpui a, vawiin Women Emphasis Day kan hmang thei a, Pathianin vawiin ni hi vannuai, khawvel pumpui in a, vawiin Women Emphasis Day hi kan hmang a ni tih kha kan sawi duh a. A lawmawm ka ti. Tuni hi pau le ham hi, Lusei pau toh Thadou pau hi ka hin mix ding ahin. Ipi hile, i thupi a i lut masang uvin a thum makai diuvin themkhat sei leng. Tuni hi nute, ipi ham, nu, numei, nupi ho man tamtah ahi nau le, ana toh phondoh nikho ahi jin. Tuni hi no jong ana kino pou tin, hai nom tah a, Pathen ini hou khom uva, Pathen thu ini sei khom diu ahin. Hiche jeh chun pau ni a hung kisei ding ahi jeh chun, eina hethem hamham uvin lang. Thupi a chulai hung kigong hi loupi mama jingin Bible thu a numei, kitah tah a Pathen ging tah a um numei thum ho thusim ahi ding jeh in masa penpen in Pathen i thangvah uvin ahi. Tunia i thupi diu hi ahile, nangma namu jing Pathen akitin ahi. Nangma mu reng Pathian tina hemi thupui hmang hian ka rawn sawi dawn a ni. Nichin khan, conduct in a rawn chhiar tawh a, Job bung 34 chang 21-na kha nia. A jeh chu Pathen in mihem khulam lhah a melchih in a kalsonna lam lama a velhi kiu ve, atin ahi. Pathian in kan thu chhiar te mal min som sak sela. Thupui a kan lut ma hian helai ah hian thil pakhat a rawn sawi a. Vawiin hi kan thupui hi Pathian in a mu reng che. Hmeichhe ho Pathian in a mu reng che tih thupui a nia. Chuvang chuan Pathian in a hmuh thei chu engtik zawngin nge Pathian hmuh thei chu aw kan tih chuanin helai ah hian mihring hian, mihem te hin i tibah u hi, tibah nga i nei uvin na. Hiche i tibah u hi ipi ham i het thei nau na, kan hriat theina, mit te, beng te, ka te, panga hi kan nei a ni thil hriat theina. Hemi hmang hian a thum a hruai in a rawn dah a hei hi. Hei hi eng nge kan tih chuan, tibah nga i nei ho lah ah hin hoiche hi a thupi pen em a dawnbutna dihtah chu ahile, a bon uva hi poimo ngen ahiuvin hijongle, hiche ho jouse lah ah hi a poimo pen chu mit hi ahi, ti hi lung-op kaina bei a ga het thei chu ahile, seimo louvin i khojah nau ahilouleh, a tui a el i het theina ho mang jongle, hiche ho hi mang jongle, thil ahi thei dan dan in a kilamkai thei un. Ahinlah mit pen hi a boi ahile, tahsa pumpi hi a boi thei e ti hi a thum makai a ka hin sei ding ahin. Mit hi a thupi pen in, hiche ho lah hin. Mit kiti hi thil mu theina, kho jong ei musah u ahilouleh, i lamjotna diu, i lamlhahna diu, thil ijakai i bol ho hin, mit hin ei lamhil uvin ahi. I thil neh nau, i kamsung u jeng jong hi, thil tui le tui lou hethei louvin um tahen lang. Itobang in um jongle, mit in a mu thei sung sea chu, thil hi ima jouse hi thei ahi ti hi na. Tuhin jong kei jong, khatvei chun ka mit hi kho ka mu tapon. Thil ka vetna hile Bible jong kisim sot thei talou. Ahile ka lungkham mama ta doctor koma ka kivetsah le. Doctor chun ipi asei tam tile, na mit hi nunga atalou hi o ti chu. Da um kasah dan dan chu. Mani khan ka mit hi Bible po ka chiar rei thei toh lou vai ti khan ka va in entir kha. Doctor khan enge asoi kan ti chun, i mit hi anula toh lou ahi hi an ti kha. Ka lung hi angai ve ani mo. Mit hi apoimo dan chu Bible po kan chiar rei thei lou va, hei la ka sak chang hian la te hi by heart lou hir hin ka sa a. Ti khan en chung hian ka sa thin a, ka buai em em ani. Mit poimo zia chu mo. Chutiang dinhmun chu nia, tunah pawh telmit te duh emaw duh lo emaw telmit bun chung hian ti hian kan awm ta dawn a. Mahse, ka ning ve em em a nih chu ka bun peih lo a. Mahse, hemi ka bun loh chuan hemi ka mit atana min puitu ber a ni tawh avang hian kan ben ngei ngei hi a ngai tawh a. Chi chu ahin mit kiti hi a pawi a pawimawh ahin. Mit hi i mu uva, lawm a i mu, i mit uva, i mu thei diu va lawm hi i mu ji pouve tina ahin na. Mit kiti hi a pawi a pawimawh ahin hijongle, i mit uva i mu thei chin a hoi a pha ho hi i hon i mu ji pouve atin. Mihem eima kinona jing ipi ham eima ho deilam hin thil tamtah hi i ve jo ji uve atin ahi. Chi hi khohsa mama jingin ahi. Ahinla Jesu Christa in ipi ti ei mu uvam ti hi. Adihsat in tuni hi numeite natohna, ahilouleh numeite mopohna phondoh nikho hi jin chi hi kahin ha sei ding ahin. Mipate ho mopohna jong hiche lai hi um ahin na. Mipate jong hi mopohna nasatah a insunga hi pan alah louva, ji le chate a dinga nasatah a pan lah louva ahile, insunga hi numei thohhat le numei hoi hi kisepdoh thei lou ding. Hijeh chun Pathen chu namu jingtu Pathen ahi ati. Tuni nikho hi Bible a hung kisei, Bible a kimu, Hagar kiti nu thusim toh, Rizpa kiti nu thusim toh, ajon pettah a kimandoh nu numei akiti. Hagar thonthu le Rizpa thonthu le a uire lai taka an manchhuak nu ati ve ringot a, hiti khan a hming pawh sawi lo a, hiti khan, a uire lai taka an manchhuak nu kan tih chuan kan hriat chinah chuan, Magdalene Mary kha maw, a ni lo ami kha kha, khami pathum thawnthu kha, khami aṭang khan kan en dawn a ni. A hmasa berah chuan Hagar thusim ana ve u tin. Hagar thusim hi Genesis 16 leh 21 ah chuan a kimu in, a Bible chu a bon chake na sim doh, i sim doh thei lo diu ahi tan. Hagar kiti nu hi, ipi ham, gimgen thei tah tho ahi, na thusim chu i vetna hile. Ama hi Abraham loinu Sarah na, Sarah in neipi soh nu ahi in ama hi. Sarah in neipi soh a hi hung um ahi in, Abraham hin cha kum ijat ham kha anei lou phat na hi, Hagar hin asoh nu hi Abraham koma achi khai ding mai mai a hiti a chu aum khom sah a, ama hin cha ahin hin ahin. Hagar kiti nu hi cha ahin hin hita chu hung um le, mi soh masanga chu mi soh na hi in, mi soh dinmun a aum lai a chu kineosah tah a um ahin. Kineosah tah a apinu le apu thu thu a chu ana um tah jong chu hi mai thei in tin. Ahinla apinu Sarah in cha nei thei lou phat na ama hin nao ahin vop hita chu. Nao ahin vop pi phat na hi apu Abraham a dinga nao ahin vop pi phat nin ama hi, numei kiti hi ipi ham, i bol thei lai, i sei thei lai a hi Pathen jong kihe pha lou. Ipi ham kiletsahna hinkho hi ana um ji. Ama hin nao ahin vop phat nin, apinu noise tah le ipi ham musit tah in ahin bol tan ahile. Hiche chun apinu Sarah jong alungthim ahung se tan na. Hagari hi Sarah tan chuan a bawih ania, bawih hmeichhe mai mai a, khatiang chhungkua khan a lo awm a. Mahse, Sarai hian fa a nei a hring thei tawh loh avang khan, hemi a bawih nu hi a pasal nen fa a hrin chhuah thei nan a tiin tikhan ruahmanna chi hrang hrang kha a lo siam ta. Chuanin, tun hma khan Sarah bawih a lo awm lai khan, Sarah thu thu a lo awm pawh mi fel tak pawh a lo ni mai thei a ni. Hmeichhe ho hi tlema kan engemaw thuneihna deuh ti mai ang, thil tih theihna deuh kan neih chuan chapona te, induhna te a lo awm thin a, bawih mah pawh ni mahse, a pi Sarai hian fa a hrin thei loh avang khan, ani khan fa hring thei tur dinhmun khan a rawn ding ta a ni, fa te a rawn pai ta. Heti khan induhna te pawh kha ama atang kha lo awm tawp te pawh kha a ni mai thei a. Heti khan a pi khan, a pi hawt zawng khan an lo awm ta a nih chu. Chutah chuan inah awm thei ta lovin a pi khan a nawt chhuak kan ti mai ang chu maw, Sarah khan. Hagar kha heti khan rethei takin ramhnuaiah, Ṭiau ramah an khawsa a, rethei takin an awm a. In atanga a kal chhuah dawn khan Abrahama khan tuium pakhat hi a pe a, tuium khat tawk hian khami nen chauh khan a fa nen khan an chhuak a ni. Tikhan an awm ta. Tuibuh khat seh seh tawh ina kona Neldi gama gamgol a hi a cha tawh genthei tah a hitia chu a um jing lai hin. Ama jong hi lungthim kisihna ichan gei ham khat chan nei hita maithei na. Numei lunggel hi kihethem lou hin. Numei kiti hi lunggel kisihna le ipi ham chonset kisihna hin nei teng le Pathen in nasatah a panpi dan hi Hagar thusim a kon hin akimu ahi. Hiche thusim hi kasim jing lai chun ipi ham. Tunia hiche topic ho hi ahoi a hoi thei ahin. Kei a seinu hin ahina bang tah a kaseidoh them theilou ding hijongle, a thusim hi kasim jing lai in kamitlhi jong along in na. Hagar hi genthei tah in hinkho amang in, hiti chun acha jong hi athi ding, ahin ding kisei theilou a hinkho aman lai. Acha jong hi athi ding ave ngam pon, hiti chun gilkel dangchah a kel a thi hon dinga um hon. Hitia chu hinkho amanpi hin achapa Ismael hin na. Hiti chun gamnoi, Neldi gam, gamgol a neh ding chah ding jong umlou, tui jong umlou, chulai mun a chun acha toh akhosa in aum in. Hijongle, niseh le phatseh a agentheina mu jing Pathen chun aching jing jing in ahi na. Pathen in amu jing in, Hagar gentheina le akhosah dan chu Pathen in amu jing jing in ahi. Tuni nikho hi nute hon Hagar thusim banga hinkho nei jong i um kha maithei u, ahilouleh hahsatna, gentheina, ahilouleh insunga boina hahsatna tamtah nei jong i um maithei u hin. Hagar banga hi Pathen in namu jing ahi, nachin jing ahi, nagentheina, i boina u, i hahsatna u hi eimupi jing u ahi ti hi amasapen heu tiuvin. Chuchu Hagar thusim a kona ijildoh nom u hintin. Chutah le Rizpa kiti numeinu jong hi ini het diu ahin. 2 Samuel 21 na a chun akimu in. Rizpa kiti numeinu hi ipi ti kit tam tia ahile, ama jong hi pa Saul a dinga ama hi athai kemnu, amei kan ti mai ang chu mo. Mizo ṭawnga, ani pawh hi Saul atan chuan amei ania. Chu chu, ani pawh hi rethei tak leh engemaw harsatna tam tak tawh chung hian a lo khawsa ve a ti khan. Saul hi kan hriat angin, Bible a sawi angin, Saul hi mi thinchhe tak mai, intipa ve mai, anih loh leh engemaw ama thu lo, thu a ngai lo maw, mipa ve tho hi ania. Chu chu a nupui chuan harsa a tihna kawng tam tak um dawnin ka hria. Chuvangin Pathian hawt zawngin thil engemaw hi a ti anih chu Saul hian, milim biakna te, engemaw thil ṭha lo tam tak hi a lo ti ta. Chuvangin Pathian thinurna leh Pathian thinrimna hi a chungah hian a thleng a ni. A fate pahnih khan thihna hialin a lo tuar kha. Kha kha nu tan chuan a harsa dawn em em a ni. Saul kiti pa hi pasal ipi ham lungkhaw tah leh lungchang pha tah, ama thu lo thu sa lo, Pathian hawt ding zawnga thil hinkho mang jing, milim hona a jong Pathian hawt ding jinga lunglut tah mihem ahi jeh in, Pathian a chunga a lunghangin, a thusim chu chomlam tah a sei dingin, hiti chun a chate ni jong ipi ham suhmangin a umin a chung hona thina a lhung tan ahi. Chuchun a loinu Rizpa hi a lungkham mama, a chate ni puldou a hi ama ahing lai a gollih dan dinga hi um jing ahin. A chate ni hinkho hung bai chu tulai pauvin ga kisei hen lang le tulai a galgam a thi hi hon dan ahin. Pathen a chung uva lunglhai lou phat chun a pa jal chun galmite khutna konin tha in a um hon tan a chate ni hi. Tulai in jong eiho, i masang uva gal nasatah a boina ningkum ho chan na um in, tu in jong eiho, Meitei gal a thi tamtah, minu in cha ijat a chan hitam, ahilou le, a ji a chan a um in, a cha a chan a um in, i nu i pa i chan u tamtah a um in, hiche tu ho jong hi, hiche nu thusim a kon hin mu thei in a um in, nasatah a pulo dou di hin. Chutiang bawk in, hemi kan Meitei ral a te pawh, ral a thi te chhungkua ten harsatna leh manganna, engemaw, an tuar dan tur, an mittui tlakna te, Chuti ang khawp a an tuar ang hi a ni dawnin ka hria hemi Rizpah thawnthu hian. A chate ni hi a thilong hun chu sun le zanin gamsa ten a hung nehna ding lah a jong a veng veng jing e ati Rizpah hin a genthei tah hin kho man hi. Hijongle aman gentheina hitabang hahsatna a to jing laiyin jong, Pathen a mu jing, Pathen chun a velhi jingin a ching jingin ama a umpi jing e ti hi i mu uvin ahi. Hiche jeh chun tuni nikho hin, thina, hahsatna, gentheina, gal a i ji i cha, i chana, ahilouleh itiham khat jong chu i to mai thei u hijongle, numeite taona Pathen in a sang e, numeite Pathen in a velhi jing e, numei kiti hi, Bible thusim a jong, themkhat lai kah chun hin jep lang. Numei hi tahsanna dettah, thulhuhna dettah a sem vang lah ahile, numei kiti hi tahsanna a det in, Jesu Christa khanglai a, Jesu Christa lei a len lai in jong, Bible a khu i vet na ahile, Jesu Christa thusim kiti, kijihna jouse a khun numei themkhat toh a kilhon le, a tohkhom le na ho a kimu soh kei in ahi. Chujeh chun numei kiti hi Pathen in a umpi in nute panlahna, nute puldouna, mitlhi lonna Pathen in a mu jing e ti hi lai hin Rizpah thusim a jong a kimun ahi. Hiche jeh chun numeite hon ipi bol a i lungneo diu ham? Nu ho manganna le lungngaihna Pathian in a mu reng a ni ti hi anmahni thawnthu aṭangin a hriat theih a ni. Chuvangin vawiin ah pawh helai ah hian nu engemaw zat kan lo kal khawm a, hemi thupui hmang hian, ṭan nasa tak i la ang u. I kal ṭang ṭang anga, inchhungkhur ah te harsatna le manganna, rilru hahna tam tak kan tuar a ni. Mahse, Lalpa in Pathian kan buan reng a, Pathian a kan inpi chhung zawng Lalpan min hmu reng a ni, kan manganna te, kan harsatna te hi, tih hi i hre theuh ang u tih kha kan sawi duh a. Rizpah thawnthu aṭangin, kha kha ni se. Chuanin, changvawn tam tak pawh a rawn sawi a, lungthim kisih te henga Pakai a nai zin, a lhagao kigim bawl te chu a huhhing zin ahi. Sam 34, chang 18na ah pawh a hmuh theih a ni. Chuanin, pakhatna chu eng nge kan tih chuanin, a zawn pet tah a kimandoh numeinu, kiti kit in. John bung 8 chang 2 aṭangin 12 thleng. A uire lai taka an man chhuak hmeichhe nu kha. Khami a uire lai taka an man chhuah lai tak khan Pharisees ho khan an rawn kai chhuak a. So, lunga den hlum tur an ti a ni maw dan ah khan. Hiti khanin Isua hnenah khan, hei uire nu hi engtin nge, dan ah khan uire man chhuah a um chuanin den hlum tur an ti sia, eng nge ngaihdan ti khan Lal Isua khan, bulah khan an sawi ta a ni. Ti khanin, Isua khan hitian a kun a, a thu chung khan a ziak maw? Leiah khan thil a ziak a ni. Khami a thil ziah kha eng nge a tih chuan, Jesu Krista in Pharisees hon numeinu a hin kai uva, songa selhih dinga a got lai tah u chun, Jesu Kristan tol lang a zih in, a kun in, thucheng a zih e ti chu. Ipi ham a thucheng zih chu tia ahile, hilaia numeinu songa seplih dinga kigong ho hin, chonsetna neilou, mi toh jong khalou, hel a pen a kipatna chonset nei khalou, mo ho chauh in a se ding ahi ti hi a zih ahi ti chu, hiche thucheng. Hiche a zih chu, a seplih ding ho chun a mu phat uva hi, amaho hi kicha tau chu. A zih chu amaho jong hi ima chom hilou chu. Mi toh jong ngan, chonsetna tamtah kidah dah um tah khoi ngan chang ahi jeh uva chu na, a bol ngam lou tah chu. Anmahni pawh misual tho, mi nen uire tho, fel bik lou, ṭha em em a inngai, chutiang Pharisees ho an nih avang khan, Lal Isuan chutiang thu, a thuziak te kha an hmuh hian, tuman an ti ngam ta lo a ni. Chuanin Lal Isua kha tia a rawn dak chhuak, a rawn en leh, a denghlumtu tur ho kha tumah pakhat mah a hmu tawh lo. Hmeichhe nu chauh kha a lo awm ta a ni. Pakai Isu chu a hung din doh a, a hung tho doh a ahile, songa seplih dinga kigong ho jouse chu koimacha a mu lou hita chu. A mu chu koi ham tile, hiche numeinu bouseh chu ana um tai tin na. Chuphat in Jesu Christa in numeinu jah, Nasep ding ho chu hoiya um u tam ati le, khatcha um tapouve Jesu ati chu. Denghlumtu tur ho kha khoiah nge a um tak le ati khan, tumah an um tawh lo a ni Lalpa ti khan a chhang a. Chuvangin Lal Isua ngaihdamna ropui tak kha a chang thar a, Lalpa, nang pawh tisual leh tawh suh aw, ka ngaidam che nia ti. Numei kitah tah le Pathen hol a, a lunggil sunga kisemthahna nom lungthim pu a, Pathen nai jing numei kiti chu. Pathen tahsanna chan tah tah teng le lhou ji ahi na. Chuche chun, hiche jon pet tah kimandoh numeinu jong, Pathen Jesu Christa athi chan geiyin anung ajuiyin, tahsan um tah le gin um tah in aum peh peh ti athusim a imu uvin ahi. Tuni hiche numei thum ho a kona hi ikihilna u. Loupi kasa in hitabang hi, tuni nikho a jong, hilai a numei hung khom ho, nute ho. Achom beh in seitan kate nute ho hi na. Nu chauh poh nilou, nula ho poh nakin a, nu in nidon a mo. Hitiang hi nula ho tan poh poimo ani. Hmeichhia apiang, hmeichhia inti apiang hian ṭha deuh in ngaithla ang u. Pathen in ikipehna u hi adei ahi. Chuche chun, kasei thei e, kasei thei poi, ti pou tin. Pathen a dinga nasatah a ikimanchahna u Pathen in adei ahi. Chuche chun hiche numeinu jong hi, hiche Pathen ngaidamna achan nikho a kipat a, Jesu Christa nungjui a, nasatah a panla khat in apang in, Jesu Christa hetpi numei khat ahi, ti hi isei nom uvin ahi. Pathen in imu jing u, Pathen angsunga nasatah a, ipi ham, taona hitah tah, ipi hitah tah, pan ilah uva, Pathen toh ipankhom jing ding u ahi. I insung u jong hi Pathen toh pangkhom lou imacha ahiponte, ti hi isei nom uvin ahi. Chutah le, chulai hin thusim khat ahin seiyin, hiche thusim chu ipi ham tia ahile, Edith kiti numei khat hi, athusim neo khat ama testimony ti ding ham khat hi ahin pen. Edith kiti nu hi, nikhat hi huikong a, huikong ati lenna chunga na aeroplane a tou dinga kigong. Aeroplane a atouna thusim a kona chu, ipi ham, hilai a sermon lahdoh nom khat ahin nei in che. Huikong sunga Edith kiti nu hi atou, ahinkho a hahsatna aum kimvel teng le Pathen in amusoh kei ji e. Nahinkho a boina ipi, meipi huikong banga hung nung maithei ahi, atin na. Voina a poh hin unaute u, abik takin karon soi nu, karon soi le anga, Pathen in hmeichhe ho hi atanpui, insung khur a te harsatna, manganna tamtah kan toh te hi, pa te poh, fa te poh, thalai te poh in kan hriatthiam angai ani. Nu dinmun hi aharsa ani. Nu dinmun hi, engemaw tuma hriatpui louvin hmeichhe ho hian thuruk harsatna tamtah hi kan nei thin ani. Tuman an hre ngai lou. Kan pasal te poh an hre lou, kan fa te poh an hre lou, kan chhungkua mi te poh min hriatthiampui lou hi tam deuh hi kan nei ani. Nimahsela, Pathian in nu ho hi a enthla reng a, harsatna leh manganna tuak chung chunga Pathian hrelou pawh an um leh bawk thung a maw. Chutiang chu kan ngaihtuahna peh lamah dah ila. Harsatna leh manganna hi hmeichhe ho hian kan tuak theuh a, chumi kan tuakna kawngah chuan Pathian hi i bel ang u. Hemi hmeichhe pathum ho ang hian, Lalpa kan bel anga, beiseina Pathianin min dahsak a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Chuanin Pathian chate numei ho hin bazar i china chan uva zawng hi na, bazar i kaina zing uva zawng hi i sum ho, i paisa ho hi Pathian koma i hlan doh ding. Pakai ka mamaw leh i ka ngaichat bouseh chu thei dingin tia na, sum le pai hi i hlan doh lou va hile, eiho numei ho dih dih hi bazar i chia hile, i mit deichat no tamtah um ji chu. Mit deichat ipi ham, i dei jeh a chu i langa i sinmo ho, i mamaw ho chu talou va. Hiche i deichat ho chu ga kicho a, i sum le pai aman louna dinga hung chi thei ahi na. Sum le pai na manna ding mun chan gei uva Pathian na bel diu ahi tina a ka hin sei. Hiche chu numei ten nasatah a, Bill ba banga i kiba jing ding u. Insunga hi, kei aseidoh nu jong hi imacha kahi dih pon na. Hijongle lai topic a kona hi i jildoh uva pan nasatah a i lah theina diu. Kahin sei hin. Pathen in i lamlhahna jouse uva eimu jing u ahi. I bol i toh jouse uva eimupi jing u ahi. Chujeh chun i sung uva nao i vop uvin, chate genthei tah in i vop uvin, tuisih bangin i hin po uvin, genthei le hahsa tah in lhako veng veng nao i vop uvin i sung uva na, i chate diuvin. Genthei tah in i um uvin. I nei kit nu le, hitia chu i noitui a kivah kit, kipom kit, ahung dammo kit, jan imu thei lou, hitia chu kikhosa ahin. Gentheina ha chom chom, gentheina simseng lou hi kinei ahi mi. Ahivangin, gentheina le hahsatna muna, na umna muna jong Pathen in namu jing e. Pathen in na gentheina, na hahsatna amu jing e ti hi. Tunia hi sei topic ahi. Ahin seidoh nom pen point pen tah chu chu ahi. Hiche jeh chun tuni nikho hi kei jong Pakai a dingin pan tua pat in la thah tang kate. Ka minu hina a, ka insunga ka ji ka cha ding hita ta, ka gamsung ka houbung sunga ding hita ta, hoilai hijongle pan ka la thah nom kit e ti jouse jong tuni nikho hi kilhandohna khat jong ahin sem in na, chua hin jing a hian, kan pastor retire toh ka pakhum a um a, aman chumi inthlan thar tan ho jong jong tan a tawngtaina a rawn nei dawn a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Chuan chumi zawh ah chuan, tawngtaina a nei zawh vel leh, vawiin hi hmeichhe ni, hmeichhe te, kan hnathawh dan, kan ṭan lakna te puan chhuah ni a nih angin, thiam lo viau mah ila kei pawh la pakhat ka nei a, chumi la chu tawngtaina pastor a nei, a rawn nei zawh hunah ka rawn hlan dawn nia, a tawpna tan. Tunah chuan Isua hminga, tu emaw inhlan thar duh nei kan awm chuanin Lalpa ropui nan kan ding chhuak ang a, kan pastor retire tawh ka pakhum a tawngtaina in nei sak dawn a ni. Koi tabang a kilhan doh nom na, i chilai a ahung dan, ahung dungzui a hi. Koi tabang tua pat hin, o kei jong ka Pakai a dingin, ka insung hita ta, ka houbung sunga ding hita ta, numei phachom tah ka hi theina ding ka kilhan nom e ti ho jouse a dingin, phat khat na hong u tin, Jesu i din doh u le, pastor khuma in taona i manpi ding u. Hiche chu ahi e. Hiche chu. Kei koi kei. Kihet masang lim le mel jong ka nei masang chun tuisih banga lungmang thei ka nahi. Gimtho a eina veng ka nu nahi e. Ka hun tawpna chu chu ni rawh se. Lalpa ropuina chang rawh se.